السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلاب Prep1. أهلا وسهلا بكم with you Mr. Mohamed النادي. Today إن شاء الله we'll complete revision on unit 4. أول حاجة حبايبي نبدأ بيها choose the correct answer. لو جه قال لك أول حاجة angle x supplement angle y. supplement هنا حبايبي معناها إن it means that it equals 180 degree. So the sum of angle x and angle y equals 180. Angle x equals 60, so angle y equals, so 180 minus 60 equals 120. طيب يا مستر لو قال لي two complementary angles بقول له complementary but sum of them equals 90 degree. The two complementary equal angles. يعني ايه equal angles؟ يعني هما الاثنين equal لبعض والsum ليهم ب 90 degree, so each one of them equals 45 degree. Question 3. The angle of measure x complement the angle of measure what? Complement the angle of measure. طالما قال لي complement يبقى 90. So complement with 90 minus x. Question 4. The angle of measure 70 degree is vertically opposite to angle of measure what? حبايبي احنا عارفين ان vertically opposite angles are equal. Two vertically opposite angles are equal. ممكن تجي لي في complete او choose two vertically opposite angles are نقط روح انت كاتب له ايه equal. طيب يبقى angle one of them is 70, so the second angle also is 70. طيب if measure angle A equals 80 degree then the reflex يعني equal 360, so 360 minus 80 equals what? قال لي يا مستر هتكون equals 280. يبقى احفظ supplementary sum of them 180, complementary it's 90, and vertically opposite angles are equal. Reflex the sum of two angles, and reflex we will get it with 360. Question number 6. The measure of straight angle. The straight angle يا مستر الانجل بتاعتها equals 180. احنا عارفين ان acute less than 90 more than 0. obtuse more than 90 less than 180, straight angle 180, and right angle it's 90, reflex it's 360 minus. طيب the outer sides of two adjacent complementary angles. لو انا معايا two adjacent complementary angles, the outer sides of them are perpendicular. The outer sides are perpendicular. طيب if angle x complement angle y, complement يعني sum of them 90 degree, angle x equals angle y يعني كده كل واحدة منهم ب 45 degree, so angle x equals 45. Question 9. The sum of measure of accumulative angles. Point is very important اللي بتجينا في الإكزام. The sum of measure of accumulative angles at a point is 360 degree. 360 degree. If measure angle A plus the measure of reflex angle A, angle والreflex بتاعتها sum of them equals 360 degree. Question 11. The two supplementary equal angles. Two supplementary يعني ايه؟ يعني sum of them equals 180 degree. هو بيقول ان هم equals تبقى the measure of each angle is 90 degree. يعني 90 plus 90 equals 180. Question 12. The two bisector of the two adjacent supplementary angles are. بيقول لي يا مستر لو انا معايا two supplementary angles زي كده. supplementary يعني sum of them 180. two bisector يعني عملت الانجل ديت bisector وعملت الانجل ديت bisector. بيقول لك التو bisector دول بيعملوا angles ايه؟ فبقول له there are perpendicular. There are perpendicular. two bisector دول مالهم are perpendicular. Question 13. The two straight lines are parallel to a third straight line. لو معايا straight line و line parallel to it and another line parallel to it, then they are parallel. Then they are parallel. طيب. Question 14. If triangle ABC congruent to triangle XYZ, اتفقنا في الcongruent ان الفيرست هتكون زي الفيرست, second زي السكند, الثيرد زي الثيرد, والسايدز كمان AB تبقى equals مين ل X Y. Question 15. The two straight lines are perpendicular to a third straight line. يبقى احنا معانا third straight line
two straight lines are perpendicular. The first one perpendicular and the second one perpendicular. Then they are parallel also. لو هما الاثنين perpendicular to one, so they are parallel. طيب. If triangle ABC congruent to triangle XYZ and A plus B equals 140. طيب. A و B 140. Angle C equals what? Equals 180 minus 140 اللي هي تطلع معانا equals 40 degree. طيب. He asked you here to find measure angle Z. طب يا مستر ما هي Z it's corresponding to C and it's congruent, so Z equals C equals 40 degree. Question 17. If BC congruent to XY, then BC divided XY congruent يعني there are equal in length. طالما equal وبتعمل divide between two numbers are equal, so the division equals 1. لكن السبتراكشن equals 0. يعني لو قال لي اعمل لي طيب BC minus XY تقول له equals 0. لكن الديفايد equals 1. Next one. If the two vertically opposite angles are supplementary. Two vertically opposite angle كده اهو بيقول لك هما الاثنين مع بعض are supplementary يعني sum of them 180. Then the measure of each angle. طيب احنا عارفين ال vertically opposite angles are equal. هما ايه؟ are equal. طالما قال لي supplementary يعني السم بتاعهم 180 يبقى كل واحدة فيهم بكام؟ يبقى make 180 divided 2 equals 90 degree. طيب if the two vertically opposite angles are complementary يعني sum of them equals 90 وهم equal يبقى برضه make 90 divided 2 equals 45 each one of them. Question 20. If triangle ABC congruent to triangle XYZ, measure angle A equals 60. So measure angle X equals what? We know that X equals to A. A is 60, so X also is 60. Question number 21. If triangle ABC congruent to triangle LMN, so angle ABC equals LMN. يبقى angle ABC equals angle LMN. اتفقنا واحنا بنكتبها لازم نكتبها ايه؟ in the same order. طيب. If L1, L2 are two straight line, will L1 and L2 never intersect? Then the two straight lines are عمرهم ما يتقابلوا خالص يبقى there are parallel. There are a parallel. The next. The type of angle of measure 89 degree and 60 minute. We know that each 60 minute equals 1 degree. Each 60 minutes equal 1 degree. So we cancel 60 and add 1 degree with 89. It will be 90 degree. When it will be 90, so it's called right angle. The next one. The right angle supplement what? right angle دي يا ولاد يعني ب 90 degree فتعمل supplement مع مين؟ يعني تعمل بلس مع مين فتكون 180. قال لي محتاجة معاها كمان 90 degree زيها فيبقى نقول ايه؟ supplement with a right angle. Supplement with a right angle. Question 25. If the ratio between the measure of two supplementary angle is 7 to 11. طيب يبقى معانا two angles 7 to 11. Supplementary يعني ايه يا مستر؟ يعني sum of them is 180 degree. ونرجع بقى lesson of the ratio we took it on grade 6. كنا بنقول ان الsum يعني make plus, so we'll do plus between the two ratios. So 7 plus 11 it's 18. Then how can we find the smaller angle? So we want to find the smaller angle that's under 7. So we will do 7 times 180 divided 18. So 7 times 180 divided 18, it will be 70 degree. طيب. Question 26. If angle A supplement angle B, what does it mean supplement? يعني sum of them equals 180 degree. طيب. Measure angle A twice measure angle B. طيب يبقى A هتبقى بحاجة twice angle B. Then B equals what? طيب. Twice يعني مثلا هي تبقى 60 و 120 ده كده twice 40 و 80 بس احنا عاوزين two angles السم بتاعهم 108 فيبقى مين ومين 120 و 60 والبي هي السمولست تبقى البي equals 60 degree. اوكي طيب جبناها ازاي مثلا؟ كأن معايا 3 angles وقلنا 180 divided 3 equals 60 يبقى السمولست 60 والجريتست 60 times 2 اللي هي تكون 120 degree.
Question 27. The straight line which is perpendicular to one of two parallel straight line. بيقول لي أنا معايا two parallel straight line. Straight line with perpendicular to one of them. لو هي perpendicular على واحدة فيهم. Of two of them is A to the other one. يا ترى الستريت لاين ده هيكون ايه relation ما بينه وما بين اللاين التاني ده؟ قال لي الله ده برضه هيكون perpendicular. برضه هيكون ايه؟ perpendicular. يبقى خلي بالنا منها. يبقى question 27 لو هو perpendicular on a line يبقى لازم يكون perpendicular to the other line. Question 28. In the opposite figure يا ترى angle x equals what؟ نقول له step by step. First, the sum of these angles is 180 because they are on the same straight line. يبقى 3x plus 60 equals 180. يبقى 3x equals what? Equals 180 minus 60 اللي هي 120. Then we will do divided by 3 here and here. So x equals 120 divided 3 equals 40 degree. Question number 29. The axis of symmetry of a line segment is. الأكسس of symmetry يا أولاد لأي line segment لازم يعمل حاجتين. لازم ينزل perpendicular and bisect it. يعني ممكن نقول إيه؟ The perpendicular bisector to it. Perpendicular we bisect. Question 30. The sum of measures of accumulative angles at a point equal the sum of measures of إيه بقى؟ two straight angles or 4 right angles. يبقى خلي بالك يبقى السم اوف accumulative اللي هم 360 اما equal to straight angles يا اما equals to 4 right angles. Next question. L1, L2, L3 are straight lines in the same plane. L1 perpendicular to L3. So we have here L3 and L1 it's perpendicular on it. Okay. L2 also perpendicular on L3. طيب L1 perpendicular and L2 perpendicular. Then what is the relation now between L1 and L2? So L1 it will be parallel to L2. The next one. If measure reflects angle A equals to 140, then the measure of supplementary of angle A. Step by step. لو انت مديني الريفلكس اوف انجل A to 140 so angle A equals 360 minus 240 that's equal 120 degree. So angle A equals 120 degree. Then the measure of supplementary of angle A. السبلمنت بقى الانجل A اللي هي السبلمنت ل 120 اللي هي تعمل complete to 180 تطلع بكام؟ قال لي equal 60 degree. لأن 180 minus 120 equals 60. The next one. The acute angle supplement what? طيب خلي بالك acute supplement with obtuse. Acute supplement with obtuse. Acute supplement with obtuse. طب لو obtuse supplement with acute. Supplement with acute. طيب تمام. طب لو معايا right يبقى supplement with right. Right supplement with right. يعني ايه supplement؟ يعني السم بتاعهم يكون 180 degree. يبقى الاكيوت صاحبتها في السبلمنتري obtuse والobtuse it's acute والright with right. straight angle with zero. اكتب النوتس دي عندك. يبقى straight angle with zero. Zero with straight angle. That's supplementary. Acute with obtuse. Obtuse with acute. Right with right. ده بالنسبة للسبلمنت. طب بالنسبة للcomplementary ملهاش عندي إلا zero with right or right with zero. Complementary اللي هو بيدينا 90 degree. Zero with right and right with zero. And acute with acute. Acute with acute. ما ينفعش obtuse وما ينفعش straight مع complementary. The next one. The angle whose measure is 95 degree and 60. So the angle it's greater than 90 degree. So supplement an angle of measure what? طيب. The angle whose measure 95 degree and 60 minute. طبعا ان 60 minute it will be 1 degree. So it will be 96 degree. طيب. Supplement and angles what? Supplement يعني تعمل لي كام عشان تبقى 180. So we will do 180 minus 96. So it will be here 4 and 17 minus 9 it will be 8. So the answer it will be 84 degree. Next one. If angle X complement angle Y.
3 angle x plus angle y equals 180 then x equals what. طيب angle x و angle y لازم يكون السم بتاعهم ب 90 degree. السم بتاعهم هما الاثنين بكام؟ ب 90 degree. طيب و 3 angle x plus angle y equals 180 degree then measure angle x equals what. طيب تعال نفكر فيها كده، حتى لو انا هفكر فيها عن طريق اللي تشوز. طيب تمام، واحده واحده. تخيل لو احنا قلنا انجل اكس ديت ب 60 ديجري، لو قلنا انجل اكس بكام؟ ب 60 ديجري، فعشان تبقى كومبلمنت يبقى لو دي 60 يبقى لازم تطلع معايا دي كام؟ 30. طيب تمام. طيب يبقى 60 بلس 30 ايكوال 9. طب تعالى نشوف بقى هنا في الايكويشن دي، لو قلنا 3 تايمز 60 تطلع معانا 180. 3 باي 60 بس ب 108 بلس 30 بقت 210. يا ترى طلعت معايا 108؟ قال لي لا، يبقى دي ما تنفعش. طالما 60 ما تنفعش اروح للي اصغر منها الاول اللي هي مين؟ ال 45. طب ليه يا مستر؟ قلنا هنا لو دي هتبقى 45 بلس 45 اوكي اللي هم 90، ولو قلنا 3 تايمز 45 بلس 45 فعلا هيطلع معاك الانسر دوت. لو عملت له كالكوليشن هيطلع معاك equals 180. So the right answer of x is 45. The next question in the opposite figure. If AB intersect with CD at point C then x equals what. طيب احنا معانا يا مستر 6x و 3x equals 9x. ال 9x دول كلهم كده ب 180 لان هم there are supplementary angle. So 1x equals 180 divided 9. So 18 divided 9 it's 2, so it will be 20. So x equals 20 degree. The next question 37. If in the opposite figure AF parallel to ED parallel to YX parallel to CB, AE equals to EY equals to YC. طيب احنا خدنا لما يكون parallel ويكونوا equal لبعض يبقى لازم كمان السايد ده equal السايد ده equal السايد ده. So AD related to AB. طيب احنا عندنا كده 1 2 3 كأنهم 3 part والAD ده واخد 1 part, so it will be 1 2 3. طب لو قال لي AD to AX يبقى 1 to 2. طب لو قال لي AD to DX تبقى 1 to 1. تمام؟ يبقى خلي بالك البارت دوت يبقى فيه how many part. The next question 38. In the opposite figure B belongs to AC then X equals what. طيب B belongs to AC, so we want to find x. بص يا مستر it's very easy. لو هو مديك الانجل ديت ب 30 يبقى البارت اللي جنبها ده كمان هيكون ب 30، يبقى هما الاثنين مع بعض بكام؟ ب 60 degree. طيب وعشان خاطر اللاين ده واللاين ده معمول عليهم parallel يبقى في زد اهو، شايف الزد دي؟ ايوه. يبقى لو دي كلها ب 60 so this angle also it will be 60. طب لما تكون الانجل دي ب 60 so the angle up it will be what. We will do 180 minus 60 that it will be 120 degree. Question 39. In the opposite figure لو انا معايا ال AB parallel to CD و measure angle دي is 60 so 2x equals what. So 2x equals 60 عشان ده خاطر يا مستر دول corresponding angle, so 1x it will be 30 degree. Question 40. In the opposite figure triangle ABD congruent to triangle ACD. AD is 5. The perimeter of the figure ABCDC, this figure, it's 30 degree. Then the perimeter of triangle ABD only is what. type? The perimeter يا مستر يعني 1 2 3 4 sides. Sum of these 4 sides equals 30 degree. So the sum of 2 sides only in this triangle it will be 15 only, right? لأن اللاين ده واللاين ده equal لبعض وده equal يبقى دول مع بعض 15 ودول كمان مع بعض ب 15. طيب لما دول ب 15 we put extra 5 so 15 plus 5 it will be 20. So the perimeter of triangle it will be 20. The next one. Complete question number 1. The two outer sides of two adjacent complementary angles are. لو أنا معايا two complementary angles adjacent like that, so the two outer sides are perpendicular.
the two outer side of two adjacent supplementary are on the same straight line. On the same straight line. On the same straight line. طيب if measure angle A equals 120 degree, then measure of reflex angle A. Measure of reflex angle A, it will be what? طيب لو انا معايا angle A ب 120 يبقى reflex of angle A equals what? Reflex يبقى ندو 360 minus 120, so it will be 0 minus 0, 6 minus 2 it's a 4, and 3 minus 1 it's a 2, so it will be 240 degree. Question 4. The perpendicular straight line to a line segment from its midpoint is called axis of symmetry. Axis of symmetry دايما بيكون perpendicular to a line from its midpoint. ده اسمه ايه؟ axis of symmetry. Question 5. The two right angle triangle are congruent if. هنا يا ولاد بقى لازم تبدأ تحفظ الايه؟ الcongruence of triangle اللي هم الفور كيسز ال SAS وال ASA وال RHS وال SSS، لازم تحفظهم كويس لانه ممكن يقول لي complete او ممكن يقول لك ايه mention two of them. فمثلا لما يقول لك two right angle triangle are congruent if، تروح انت بقى كاتب الكومبليت بتاعت الكيس ديت اللي هي بتاعت ال RHS. طيب هكتب فيها ايه يا مستر؟ طالما هو قال لك right angle تقول لي ايه؟ if ها side if the corresponding side and their hypotenuse of one of them are congruent to the corresponding of the other one. طيب question 6. The two angles are congruent if they are equal. يبقى خلاص انا دي بقى سايبها لك تجيبها انت من البوك وتعمل الكومبليت بتاعها. طيب question 7. If the ratio between the measures of two complementary angle 2 to 7 يبقى دي 2 to 7. طالما قال لي complementary بتروح كاتب word sum، قال لك complementary او supplementary وفي هنا ratio تروح عامل sum تروح عامل plus 2 plus 7 9 and under it 90. Then the measure of the greater, so he wants to find the greater, so 7 by 90 divided 9, so 7 by 90 divided by 9, so it will be 10 by 7, it's 70 degree. Question 8. If a line segment is extended from both sides to infinity, then it's called. If a line segment is extended from both sides to infinity, then it's called. لو أنا معايا line عادي خالص وطولنا الناحية دي وطولنا الناحية دي, so it's called straight line. So it's called straight line. طيب يا مستر عملنا له extended from one side بس يبقى it's called ray. It's called ايه؟ ray. طيب the obtuse angle خلاص احنا حفظنا دي وقلت لك لسه ايه في السلايد اللي فات ان ال obtuse angle supplement with acute angle. The two adjacent angle formed by a straight line and the array with a starting point on the same straight line are supplementary. Supplementary. So supplementary. If C is the midpoint of AB, طيب معنى AB C is a midpoint, then AC equals or congruent to what? Congruent to BC. Question 12. If two triangles are congruent if what? And the included angle of one triangle are congruent to the corresponding part. قلت لك لازم الفور كيسز تحفظهم كويس، السنتنس بتاعتهم لازم ترجع البوك تاني وتشوف السنتنس بتاعتهم كاملين وتحفظهم تاني الفور كيسز، لان ممكن يعمل لك ميسنج في اي وورد لازم تكون حافظها. طيب if triangle are congruent if two sides and included angles. طيب question 13. The two triangle are congruent if two angles and and what? And the side it's drawn on it. يبقى في side دوت اللي هو ماله اللي هو drawn on it the vertex of two angles. مهم جدا لازم ترجع للكيسز. طيب تمام. If a straight line intersected two parallel straight line then بيقول لي لو انا معايا two parallel straight line and the straight line intersect it then what are supplementary? then تسميهم ايه دول بقى supplementary؟ then a two interior angles are supplementary. خلي بالك بقى في البارallel straight line ده كأنه زي عامل زي transversal. parallel straight line ممكن يقول لك بقى ايه alternate angles نقول له are equal alternate angles نقول له are equal
if the straight line intersect and there are two corresponding angles، لو هما corresponding يبقى two straight lines are parallel. يبقى لو هو قال لك parallel تروح انت قايل له corresponding angles are equal، alternate angles are equal، او two interior angles are supplementary. او لو هو اللي قال لك ان هما corresponding اصلا have the same measure او alternate have the same measure then the two straight lines are parallel. Question 17. In the opposite figure, x equals what? So we have here 2x and 110. So we will do the sum of them equals 180. So we do 110 plus 2x equals 180. So 2x equals 180 minus 110. So it will be 70. So divided by 2 here and here. So x it will be 35. Questions 18. If the outer sides of two adjacent angles are on the same straight line, then the two angles are لو هما الاثنين on the same straight line يبقى ال outer sides بتاعتهم دول يبقى ال two angles دولت are supplementary. ما تنساش. طيب the perpendicular to one of two coplanar parallel straight line. لو أنا معايا two parallel straight line perpendicular to one of them is perpendicular to the other The axis of symmetry of a line segment is what? Is a perpendicular bisector to it, or perpendicular at the middle point of it. يبقى perpendicular bisector to it or perpendicular at the middle point of it. The definition of A, axis of symmetry. طيب لو انا معايا ال AB congruent to XY then 3AB minus 3XY. طالما عمل AB minus XY هما congruent يبقى الانسر بتاعهم equals 0. Next question. If X here we want to find the value of X. طيب here يا مستر الانجل ديت 70 so all of it up it will be 70. طيب وهو مديني البارت دوت ب 20 degree. مش هيفيدني حاجه وانت عاوز تجيب الاكس ديت يبقى نعمل 110 minus 70. okay so 110 minus 180 minus 70 so it will be 110. خلاص تمام. طب ليه يا مستر عملنا 180 minus 70؟ لانه on the same straight line والانجل دي 70 so this angle also 70 so we will do 180 minus 70. The next one. If AB intersect with CD equals phi. يعني there is no intersection between them. The two line AB and CD then there are parallel. يبقى يكونوا parallel straight line. Question 24. لو اداني يا مستر اللاينز ديت كلها parallel والpart to part to part equals البعض and all of it AB it's 12 so 12 divided by 3 because we have here 3 parts. So each one is 4. So here it's 4, here it's 4, here it's 4. Then AX equals what? It will be 4 plus 4 equals 8. If an angle of measure 57 degree complement an angle of measure 3A, then A is what? طب complement يا مستر يعني هنعمل 90 minus 57 degree. So 10 minus 7 it's 3 and 8 minus 5 it's 3. So 3A equals 33. 3A equals 33. So we will do divided by 3. So A equals 11 degree. طيب بعد يا ولاد ما اتدربنا على اسئله التشوز والكومبليت اللي ممكن تجي لنا حاجه منهم في الاكزام. We'll start now with essay question. Question number 1. In the opposite figure, measure angle AMP equals 110 degree. Measure angle AMD equals 90 degree. Measure angle DMC equals 40 degree. Find BMC. طيب لما انا يا مستر الاقي ان انا مديني كل الانجلز at the point وفي واحده بس اللي مش عارفها فبروح قايل له على طول كده تبقى equals 360 minus 110 plus 40 plus 90. Then we'll start to calculate and find the answer. 110 and 90 it's 200 and the 40 so it's 240 so 0 minus 0 6 minus 4 it's 2 and 3 minus 2 equals 1. The next question.
In the opposite figure AC bisect angle BAD. bisect يا مستر يعني لو الانجل ديت 45 يبقى الانجل دي كمان زيها 45. اوكي طيب measure angle DAE equals 90 BAC equals 40 degree. طيب خلينا بقى نشتغل على ديت 40 يبقى الدروينج دوت كان فيه حاجه مش مظبوطه يبقى احنا نصلحها احنا 40. اوكي يبقى الانجل دي مش هتبقى 40 يا مستر. بيقول لي بقى show if the point BAE are on the same straight line or not. طيب انت يا مستر بتقول لي ان الانجلز ديت bisect يعني لو ديت 40 يبقى لازم تكون دي زيها كام 40. طب ده 40 وده 40 ودي 90 فلو جينا عملنا 90 بلس 40 بلس 40 هلاقيها تطلع معانا ايه 40 plus 40 80 و90 so it will be 170 degree. So points A, B, A, E are not on the same straight line. طيب افرض بقى يا مستر قال لي شو ديت المفروض ان خلاص انا كده بينت ان هم كده مش on the same straight line. طب لو كانت الدروينج في الاول زي ما كانت موجوده هنا 45 degree and here it's 90 and here you have a star and here it's 90 ساعتها اقول له والله دي 45 ودي 45 فلو عملنا 90 بلس 45 بلس 45 تبقى equals a 180 degree فساعتها تطلع معايا on the same straight line. يبقى خلي بالي في الكويستشن لازم تقرا الكلام كويس هنا فور. طب افرض يا مستر في الامتحان لقيت في اختلاف ما بين النمبر اللي هنا وما بين الدروينج مفيش مشكله نرفع ايدينا نجيب التيتشر ماث تيتشر عندنا ونقول له والله في ميستيك هنا في الكويستشنز دوت هو هيصلحه لنا. لو هو في ميستيك هيبلغك ايه المشكله اللي عندك. مفيش ميستيك بتحل الكويستشنز عادي جدا. تمام. طيب question 3 AD parallel to CB. ويعني ايه parallel يا مستر؟ يعني عامل معايا alternate angle. يعني لو الانجل دي 52 يبقى دي كمان زيها ايه 52. مهم جدا حبيبي وانت في الاكزام ارسم الدروينج وانت بتحل الكويستشن. ليه؟ عشان لو كتبت على ديت 52 يبقى التيتشر فاهم ان انت كتبت على ديت 52. كمان لما يقول لك ان الاي دي بايسكت يبقى لو دي 52 يبقى دي كمان ايه 52. طيب تمام. بيقول لي find measure angle BAD. بقول له خلاص ادي عندي كده measure angle BAD equal measure angle B يا مستر equal 52 degree اللي هو عشان خاطر ال alternate angles. طيب كمان عاوزين نجيب measure angle C. بقول له سهله خالص measure angle C هتبقى equal ل measure angle EAD. why هقول له يا مستر equals 52 لان دي عامله شكل الايه corresponding angle ان الانجل دي هي نفس الانجل اللي موجوده معانا up here. تمام. The next one question 4 in the opposite figure لو انا معايا ال AD equals to CB measure angle DAC equal measure angle BCA. تمام يبقى الانجل والانجلز are equal. طيب ومديني السايد والسايد دوت equal prove that in a triangle ABC are congruent. عشان نعمل congruent سهل جدا بنكتب 1 2 3 تجيب 3 طلبات يكونوا congruent من الكيسز اللي احنا عارفينهم SAS ASA RHS SSS. طيب هو قال لي اول حاجه ان ال AD equals CB ده side وقال لي كمان ان الانجل DAC equal angle BCA. يبقى انا عملت دي نمبر 1 ودي نمبر 2 ما جبتش حاجه من دماغي. الحاجه الوحيده اللي اجيبها من دماغي ان انا هقول له كمان ال AC is common side واول ما اكتب ان هم common side اقول له كده يبقى triangle ABC كده بقى congruent triangle مين CDA. طيب كمان بيقول لي prove that ان ال AB parallel to CD. طيب يا ترى ال AB parallel to CD فقال لي يا مستر ما انا دلوقتي وصلت طالما congruent يبقى انا قلت كده ايه ان انا عندي الانجل اللي اسمها DCA equals الانجل اللي اسمها BAC وطالما انجل BAC equals لانجل DCA يبقى ده على طول عامل شكل الايه الزد صح كده and there are alternate angle يبقى اقول له يبقى كده ال AB parallel to CD. يبقى انا عشان اعمل بروف ان هم parallel محتاج اوصل لحاجتين. نمبر 1 ان انا الاقي انجل ايكوال لانجل ولازم يكون ما بينهم ريليشن يا اما alternate يا اما corresponding او الاقي sum of two angles equals 180 degree ويبقى ايه دوت كده بنسميهم interior angles يكونوا ما بين ايه two lines. Question 5 لو انا مديك هنا measure angle DAE equals 35 ومدينا الانجل زائد ب 90 وميجر انجل B equal measure angle D 90 degree عاوزين نوصل لتراينجل ABC congruent to triangle
EDA. طيب عشان نعمل الكونجرنت محتاج نعمل ايه؟ 3 حاجات. نمبر 1 هقول له كده angle D equal angle B 90 degree، يبقى دي ممكن نستخدمها كرايت انجل تراينجل. نمبر 2 ال EA equals مين او congruent لمين؟ لل AC، وده كده شكله ايه؟ hypotenuse. طيب نمبر 3 مين كمان يا مستر؟ قال لي كمان ان السايد اللي اسمه عندنا BC equal للسايد اللي اسمه AD، ده من الدروينج اهو، وطالما دولت equal لبعض فساعتها بقول له يبقى ده كده الكيس بتاعت ال RHS، يبقى التراينجل ABC congruent لمين؟ تراينجل EDA. طيب find major angle C. طب احنا عاوزين نجيب انجل C يا مستر. طيب تعال نشوف الاول انجل EAD، ادي EAD equal ACB ACB. طيب بقول له كده من الكونجرانت، يبقى انا عندي انجل EAD congruent لانجل ACB اللي هي تعتبر انجل C عندنا. طيب بما انهم congruent لبعض واحنا عندنا اصلا الانجل ديت ب 35، يبقى الانجل دي كمان هتطلع معانا بكام؟ equals 35 degree. Question 6 in the opposite figure لو قلنا AF parallel to DE parallel to X Y parallel to BC، وعندنا اللاين ده كله ب 9 سنتيمتر والبارتس دول كلهم ب are equal. find the lengths of AY. طيب لو اول ما بقول له كده ان ال 3 لاينز دولت are equal، فده معناها ان ال AE كمان هتبقى equal ل ال EY equals ل YC. تمام. طيب طالما دوت equal لبعض، ممكن اكتب له كده حتى وانا بكتب السنتنس شبه البيبر عندي فيها حاجه مكتوبه، اكتب الانفورميشن دي ودي زي ما هي تاني. طيب تمام. وبعدين اكتب كده ان انا عندي الانفورميشن اللي خدناها ان ال AE equal EY equal EC، so we will do 9 divided by 3 so each one of them equals 3 سنتيمتر. تمام. انت عاوز تجيب بيه يا مستر؟ اللي عايز اجيب ال AY مع بعض، فاقول له كده يبقى ال AY equal 3 plus 3 اللي هي equal 6 سنتيمتر. Question 7 if you have DE parallel to AC. طيب ال two lines دول are parallel so angle and the angles are equal. تمام. وقال لي كمان ان ال AB parallel to CD، يبقى الانجل دي والانجل دي sum of them 110. so measure angle C equals sum of A and C is 180. sorry, so we will do 180 minus 110 equal 70. ليه يا مستر؟ عشان دول كده اسمهم interior. يا سلام لو انت كتبت ديت كمان تبقى ايه؟ تاخد الفول مارك وانت مرتاح، لان انا جبت كده كلامي من ال AB parallel to CD وال DE parallel to AC، فقلت له كده يبقى انا كده خلاص عندي measure angle C equal 180 minus 110 equal 70 degree. طب عاوزيني كمان يا مستر نجيب measure angle D، فاقول له measure angle دي هتبقى equal ل measure angle C equal 70 degree، ودوت يا مستر عشان خاطر دولت alternate angles. Question 8 in the opposite figure لو انا معايا ال AE bisect angle BAC and BAE 24، يبقى اكيد الانجل دي كمان هتكون 24. prove that ان ال AB وال CD parallel. فبقول له طيب تعال نشوف الاول angle BAE plus angle EAC equals 24 plus 24 equals 48. يبقى انا كده معايا angle BAC كلها equals لانجل C هما الاثنين ب 48. طالما هما الاثنين 48 وعاملين الشيب of alternate angle، لازم اكتب كده ان هما equal 48 وعاملين ايه؟ alternate ولا corresponding، يبقى اقول له كده خلاص يبقى ال AB parallel to CD. Question 9 in the opposite figure لو انا معايا DE parallel to AC measure angle A equals 110 so measure angle D equals 70. find the measure angle C and is AB parallel to CD. state the reason. طيب اول حاجه عايزين نجيب measure angle C، فبقول له سهله خالص، انت يا مستر قايل لي دلوقتي ان الاي دي ديت parallel to AC، يبقى انا عندي كده measure angle C equals measure angle D equals 70 degree alternate angle. تمام. انا بقى عندي دلوقتي angle C plus angle A equals 110 plus 70، يطلعوا معايا 180 وهم عاملين shape interior، فساعتها بقول له ايه؟
يبقى ال AB parallel to CD. يبقى انا جبت الطالب اللي هو عاوزه angle C وكمان قلت له state the reason why يا مستر AB parallel to CD، لان sum of them 180 and there are interior angles. In the opposite figure, AD parallel to BC, measure angle A equals 115, measure angle DCE equals 65. is AB parallel to DC. طيب واحدة واحدة. بص يا سيدي، هو عاوز يوصل ال AB وال DC دول باراليل ولا لا؟ تعالى الأول نستخدم الحاجات اللي عندنا. بقول له كده الأول، مش أنا عندي إن ال AD دوت parallel to BC؟ قال لي أيوه. والأنجل دي ب 115، قال لي أه. يبقى أنجل A equals 115. فأقول له كده يبقى measure angle B equals 180 minus 115. تطلع معانا كام؟ 10 minus 5 it's 5. 7 minus 1 it's 6 so it will be 65 degree. الله، ده أنا لقيت عندي إن measure angle B طلعت هي equal measure angle DCE equal 65 degree. طيب الانجل والانجلز are equal and both of them are 65 degree. okay, and there are corresponding angle. أول ما أقول إن هم corresponding و equal لبعض يبقى لازم على طول هنقول إيه؟ إن ال AB parallel to DC. Question 11. In the opposite figure, لو أنا معايا ال BA parallel to CD parallel to EF, measure angle B equals 45 degree, measure angle E equals 50, find the measure angle BCE and the giving reason. Okay, one by one. مش انت يا مستر قلت لي دلوقتي ان ال AB parallel لل CD؟ قال لي اه. يبقى انجل B هتبقى equal لانجل BCD، وبالتالي بيكونوا هما الاثنين 45 degree اللي هي اسمها ايه؟ alternate angle. تمام. اللي بعدها ايه؟ هقول له كده كمان انا عندي ان ال FE parallel to CD. اوكي تمام. هقول له كده يبقى measure angle E equals measure angle DCE، او ممكن تزود هنا كلمه measure angle. اوكي مفيهاش مشكله يعني عشان تبقى افضل، عشان ده ايه؟ degree. يبقى DCE equals 50 degree. تمام. طالما دي 50 ودي 45، احنا بقى عاوزين نجيب measure angle مين؟ BCE. فاقول له يبقى equal 50 plus 45 it will be 95 degree. Question 12. In the opposite figure مديني AB parallel to CD. خلي بالك طالما اداك ده وده parallel يبقى ده كده عامل شكل الالترنيت، يبقى دي كده ب 30 degree. تمام تمام. مديني كمان ان measure angle F 120، يبقى لو دي 120 ده هتكون 60 لان دولت parallel line، يبقى دولت كده عاملين interior. find the measure angle ACF. طيب find with reason، يعني لازم اكتب الايه؟ الريزونز بتاعتنا. ايه بقى الريزون؟ سهله خالص. هقول له كده ان انا عندي ال AB parallel to CD parallel to FE، اللي هو الكلام اللي احنا قلناه دلوقتي ببقنا دوت. هبدا اكتبه. هقول له يبقى angle A equals angle ACD، ممكن نكتب measure مفيش مشكله، equals 30 degree and measure angle C هتبقى equal 180 minus 120 لان السي والاف مالهم يا مستر؟ عاملين interior angle، ودولت قلنا alternate angle so it will be 60 degree. so measure angle ACF equal 30 plus 60 it will be 90 degree. لاحظ الكتابه مش كبيره والريزونز بتاعهم مش كتير، بس هو لازم يشوف الستبس ديت بشكلها البسيط ديت في الاكزام عشان تاخد الفول مارك بكل سهوله. Question 13. In the opposite figure لو انا معايا ال AP intersect with CD at point M, measure angle CMB equals 116, ME bisect angle AMC, so find the AMD, AMC and AME. طيب AMD سهلة خالص. ليه؟ هقول له ال AMD equals 116. تقول لي VOA vertically opposite angle, this angle equals this angle. طيب measure angle AMC equals what؟ اقول له كده ال AMC all of it will be 180 minus 116. 0 minus 6 it will be 10 minus 6 it's 4. 7 minus 1 it will be 6 so it will be 64. طيب فاضل مين؟ قال لي find ال AME. طب مش هو قال لك bisect؟ قال لي اه. طالما قال bisect يبقى اقول له كده ان measure angle AME هتبقى equals half of 64. half of 64 so it will be 32
2 degree. Question 14, in the opposite figure, measure angle CDB equals 110, BD bisect angle CBA. تمام، BD اهو bisect angle CBA، يعني الانجل دي 30 يبقى دي كمان زيها 30 degree. measure angle CBD is 30. find measure angle A. طيب تمام، سهله جدا. لو انا الانجل دي ب 110 يبقى الانجل اللي معايا هنا اهو دي هتكون 180 minus 110 right، تطلع معانا 70. يبقى انا كده اول انجل عندي اللي هي ال ADB قلنا equals 180 minus 110 equals 70. تمام. الانجل اللي بعدها اللي هي ال ABD، فباقي الانجل اللي انا عاوزها بكتب الفيرتكس بتاعتها in the middle اللي هي ال ABD equals 30 degree. ليه؟ احنا جبناها من الايكوال. تمام. يبقى ميجر انجل ايه هنجيبها ازاي؟ والله يا مستر ده كده تراينجل، فبقول له هعمل كده 180 minus 70 plus 30 اللي هي تطلع معانا equals 70 plus 30 100، so it will be 80. Question 15. In the opposite figure لو انا معايا هنا yz equals xz. Okay, XL equals YL. Prove that triangle XLZ congruent to triangle YLZ. Easy. Number one, XZ congruent to ZY. Number two, XL congruent to YL. Number three, ZL is common side. طالما common side يبقى ايه يا مستر؟ يبقى SSS. يبقى triangle XLZ congruent to triangle YLZ. لازم نكتب 3 حاجات يكونوا فعلا زي بعض. طيب find measure angle XLZ. طيب سهله خالص. انا يا مستر معايا الانجل دي لوحدها ب 130، يبقى ممكن نعمل 360 minus 130 واللي هيطلع معايا اعمل له divided by 2. ليه؟ لان احنا عرفنا من الكونجرنت الانجل دي والانجل دي يبقوا equal لبعض. طيب يبقى equal 0 minus 0 it's 0، 6 minus 3 it's 3، the 3 minus 1 it's 2. So 230 make it divided by 2. 2 divided 2 it's 1 and the 30 divided 2 it's 15. So each one of them it's 115. Mention 2 cases of congruency of 2 triangle اللي هم الكيسز اللي عندك اللي هو ال SSS او ال SAS او ال ASA او ال RHS. طيب مستر في الاكزام انا اكتبهم بالشكل ده؟ لا، لازم اكتب الديفينيشن كامل. عشان كده قلت لك هترجع تاني للبوك، الكلام ده قلت لك من اول الفيديو، ترجع للبوك تحفظ الفور كيسز وتكتبهم بره في نوت بوك، ولازم تسمعهم كويس وتراجعهم تاني قبل الاكزام وتختار احفظهم كلهم، عشان ممكن يقول لك اكتب 2 اكتب 3 اكتب 4 تبقى انت عارفهم. In the opposite figure لو انا مديك ال XY equals LM، XY parallel to LM. تمام. measure angle L equals measure angle X equals 100 degree. measure angle XYZ equals 50. write the 2 conditions of congruency of triangle XYZ and LMN. طيب write the conditions of congruency. write the conditions of congruency of triangle there are congruent or not. طيب عشان نعرف ان هم congruent or not، number 1 هو قال لك الاكس واي parallel to ML. معنى parallel يبقى الانجل دي والانجل دي هيكونوا equal لبعض لان هم عاملين شكل الايه؟ alternate. طيب تمام. يبقى الكونديشنز عندي هقول له كده نمبر 1 انت قلت لي اول حاجه ان انجل اكس equal انجل ال. نمبر 2 انا جبتها من البارالل ان انجل اكس واي زد equal انجل واي ام ال. يبقى الانجل دي والانجل دي equal لبعض اللي هو الاكس واي زد والواي ام ال. تمام كده. طيب فاضل ايه كمان؟ قال لي كمان نمبر 3 انت قلت لي ان الاكس واي ايكوالز ال ام. يبقى انا عندي 2 انجلز 1 سايد، يبقى هقول له الكيس ديت اسمها ايه؟ اي اس اي. اي اس اي. يبقى انا كده قلت له الكونديشنز بتاعتهم هم ليه، وقلنا ان هم كونجرنت ان هي اي اس اي. لازم تسمي الكونجرنت ديت عشان خاطر كمان يعرف ان انت فاهم الليسون. طيب find the measure angle n، فبقول له سهل خالص. In one triangle the sum of angles of triangle is 180, so we'll do 180 minus 150, so it will be equals 30 degree. The next question. لو انا معايا ال BC perpendicular to CD و D belongs to CE.
the figure A, B, C, D congruent to the figure M, D, E, F. Find the lengths of AM. Find the lengths of AM. طيب كمان طالب مني measure angle B plus measure angle F. طيب واحدة واحدة. انت قلت لي ان ال AB هيبقى congruent لمين؟ للام دي. congruent لمين؟ للام دي. يبقى الام دي دوت 5 سنتيمتر زيه. البي سي congruent للدي اي. البي سي congruent للدي اي. تمام. السي دي ادي السي دي اهو congruent لمين؟ للاي اف. تمام. واقول بعد كده الاي دي كلها congruent لمين؟ للام اف. يبقى لو الاي دي كلها ب 8 سنتيمتر زي دي يبقى اكيد الاي ام هيطلع معاك 8 minus 5 اللي هو equal 3 سنتيمتر. This number 1. طيب number 2 عاوزين نجيب السم اوف انجل B plus انجل F. طيب انجل B plus انجل F. الاف هنا زي مين؟ زيها زي الدي. ها الاف هنا زيها زي مين؟ زي الدي. تمام؟ تمام. طيب وانجل مين تاني؟ اقول له كده دي انجل C. انجل C congruent لمين؟ لانجل E. يبقى السي فعلا رايت انجل وديت فعلا ايه؟ رايت انجل. تمام تمام. وانجل A المفروض ان زيها زي الام. وانجل B زيها زي مين يا مستر؟ الام. البي قال لي زيها زي الدي. تمام. طيب يبقى انجل دي وانجل اف الصم بتاعهم هما الاثنين لازم هيكونوا ب 180 degree. Question number 19. خلي بالك بقى يا حبيبي لما يطلب منك use the geometric tools يبقى انت جاهز بالبروتراكتور بتاعتك، الكومباس بتاعتك، الرولر، البنسل عشان تبدا تعمل drawing. Draw angle ABC of measure 100. طبعا زي ما شرحت لك قبل كده كل اللي انت بتعمله انت بترسم لاين عادي خالص. تمام. اللاين ده وليكن مثلا اسمه AB. هو طالب منك ترسم انجل 100 تروح جايب البروتراكتور وتروح شايف على البروتراكتور النمبر بتاعك اللي هو ال 100 وبعدين تروح راسم من عنده كده اللاين. يبقى انت كده رسمت الانجل اللي هي الايه؟ ال 100 ديجري. طبعا اسيبك انت بقى تستخدم الايه؟ اليونت انسترومنتس. then bisect it by the bisector and don't remove the arc. بتروح جايب الايه بعد كده تجيب الكومباس. الكومباس بتروح واقف عليه عند بوينت A وتروح راسم ارك عند البي هنا وهنا. تمام. وبعد ما رسمت ارك من هنا وهنا تروح واقف بالكومباس تاني هنا تروح راسم ارك وتروح واقف عند السي هنا وتروح راسم ارك تاني. مكان ما التو اركس دول اتقابلوا تروح راسم لاين. لازم هتطلع معاك الانجل دي 50 والانجل دي زيها بايه؟ ب 50. ويقول لك دونت ريموف ذا ارك يبقى ما تمسحش الايه؟ الارك. يبقى لازم ترسم ببروتراكتور وكومباس. لازم ترسم ببروتراكتور وايه؟ وكومباس. انا بس عشان بعمل معاك ريفيجن فبحل معاك الكويستشن بسرعه. use a geometric tool again. draw x و y of length 8 سم. رولر على طول وتروح راسم برولر لاين x و y. وبعد ما تعمل اللاين بتاعنا x و y 8 سم draw DE the axis of symmetry. يعني ايه axis of symmetry؟ يعني perpendicular and bisect. كنا بنعمل ايه؟ كنت بقول لك تعالى بالكومباس وتقف بيه هنا هو عند الاكس وترسم ارك up and down. وتيجي عند بوينت واي ترسم اركس تانيين يعملوا انترسكت هنا وهنا. الكومباس ما تفتحه ايه؟ more than half. يعني لو اللاين دوت 8 يبقى تفتحه more than half يبقى ايه؟ اكبر من الاي اكبر من الهاف يعني اكبر من الفور. ان شاء الله يكون 4.5 او 5 حتى. وبعدين مكان ال 2 بوينت دول تروح معمل ماتش بينهم يبقى يطلع معاك اللاين perpendicular and bisect. لازم تلاقي ديت تعمل لها ميجر تلاقيها 4 سم وديت 4 سم وهتلاقي الانجل ديت لازم تنزل معاك ايه؟ right angle. The next question. Draw angle A of measure 120 degree. زي ما قلنا من شويه ممكن يقول لك draw obtuse draw acute اي حاجه من الحاجات دي كلها. اقول له طيب تمام. يبقى انا هرسم برضو ايه؟ لاين with ruler وبعدين هنجيب البروتراكتور ونوقفها ونروح راسمين بيها انجل 120 degree. ما تنساش تستخدم البروتراكتور تعمل لاين عند الانجل 120 تعمل بوينت وتشيل البروتراكتور تروح عامل جوين. كده انت رسمت ايه؟ انجل A. then divide it into 4 equal parts. طيب عشان نعمل لها divide into 4 equal parts اول حاجه نعملهم first 2 equal parts. ازاي؟ by using compass. نوقف الكومباس هنا اهو ونرسم ارك هنا وهنا ومن الارك اللي هنا واللي هنا هروح راسم ايه؟ او ممكن اعمل 1 ارك هروح راسم ارك up here والارك الثاني من هنا ارسمه هنا اهو. وكده يبقى انا عملت اول واحده. وبعدين يا مستر هاجي بقى من هنا تاني هرسم ارك جديد ده وده. هاجي من هنا اروح موقف ارسم ارك هنا ومن هنا اوقف واروح راسم ارك هنا ويبقى يطلع معايا دي اول لاين. واجي نفس النظام على الانجل الثانيه دي هروح موقف الكومباس هنا وارسم ارك هنا وارك هنا.
تمام تمام. هاجي من الارك ده اروح واقف على الكومباس هنا اهو، واروح راسم ارك اب، ومن هنا كده اهو ارسم ايه؟ ارك هنا اهو، واروح موصل ما بينهم كده اهو. تطلع معاك الدروينج عندك فيه 4 angles are equal اللي هي 120 divided 4، تطلع كل واحده فيهم بكام؟ ب 30 degree. كده يكون حبايبي خلصنا فيديو النهارده. Thanks a lot for your watching. See you إن شاء الله in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.